kúni avtomobil basqarıwshısı hám piyadalar arasında ushırasıp turatuǵın jaǵday esaplanadı. Xosh, usındaydıń sebebinen avariya júz berdi. Bunda kim ayıplı? Álbette, hámmemiz birinshi bolıp avtotransport basqarıwshısın, yaǵnıy shofyordı ayıplaymız. Sebebi bunday jaǵdayda hesh birimizdiń oyımızǵa piyada ayıplı shıǵar degen oy kelmeydi da. Ondaylar, mısalı, kóp, telefonnan kesip ótedi, jolda sóylesken ahwalda signal bassań, qaramaydı, itibar bermeydi вообще. Bir teris qaraydı da, jáne jolın dawam ete beredi. Ol peshexodlarda da kóp onday. Bılayınsha naushnik qulaqlarında esitpeydi hám bir gezler signal basqanın. Esitken jaǵdayda bir teris qaraydı da kete beredi joldıń ortasında. Qolıńnan ne keledi degendey. Mısalı, peshexodlarda telefonnan sóylesip kiyatırıp, meniń jolım deydi de, jol bermey toqtap, signal bassań, eregisip turıp qalatın jaǵdaylar hám boladı. Shopır ayıplı da, mısalı, sonda peshexodta bir kórmey qaladı, mısalı, birew. Joldı kesip kiyatırǵan gezde naushnikte esitpeydi signaldı, mısalı. Haqıyqatında da, biziń hár birimiz jol háreketi qatnasıwshısımız. Jol háreketi qaǵıydalarına ámel etiw arqalı ǵana óz mánzilimizge aman-esen jetiwimiz múmkin. Biziń dóretiwshilik toparımız Jol háreketi qáwipsizligi basqarması xızmetkerleri menen bir kúnlik reyd ótkeriw barısında jol háreketi qaǵıydalarınıń buzılıwına piyadalar ma yaki avtomobil basqarıwshılar sebepshi me degen sorawǵa juwap tabıwǵa háreket ettik. Bul bir kúnlik reyd barısında jol háreketi qaǵıydalarına boysınbaytuǵınlardıń kópshiligi piyadalar ekenligi obektiv názerine tústi. Bul kórinislerdiń hár kúni gúwası bolıp atırǵan Jol háreketi qáwipsizligi basqarması xızmetkerleri qanday pikirde? Haqıyqattan da, búgingi kúnde kóshelerimizde júrgenimizde kóplep sol piyadalardıń kóshelerden, piyadalar ótiw jolınan emes, belgilenbegen orınlardan ótiwlerdiń gúwası bolmaqtamız. Ásirese, jaslarımız sol qulaqlarına qulaqshınlardı ildirip, avtomashinalardıń háreketleniwine kesent etip júrgenliklerdiń gúwası bolmaqtamız. Bul boyınsha respublikamız kóleminde, ásirese, Nókis qalasında kóplep túsindiriw jumısları alıp barılmaqta. Aytıp ótetin bolsaq, tek ǵana usı jaslarımız emes, geybir waqıtları jas úlkenlerimiz de sol kóshelerde belgilenbegen orınlardan telefonlardan paydalanıp baratırǵanların ushıratamız. Bularǵa házir Nókis qalasında kóplep orınlarda piyadalar jolları ashılıp berildi, piyadalarǵa qolaylıq jaratılıw maqsetinde. Endi mine, Ózbekstan Respublikası Hákimshilik juwapkershilik kodeksinde usı piyadalarǵa da hákimshilik juwapkershilik kórsetilgen. Eger de usı piyadalarımız kóshelerimizden kesip ótken waqıtlarında bizlerdiń inspektorlar tárepimizden irkilip anıqlanǵan jaǵdayda bularǵa tiyisli tártipte járiymalar salınadı, hákimshilik bayannamalar toltırıladı. Házirgi kúnde, mine, usı jıldıń ózinde aytıp ótetin bolsam, mine, 40qa jaqın piyadalarımızǵa búgingi kúnde hákimshilik sharalar kórildi. Mine, 2018-jılda boyınsha aytıp ótetuǵın bolsam, usı jol-transport hádiyseleriniń 48 payızın piyadalar qatnasında, yaǵnıy piyadalardıń ayıbı menen júz bergen jol-transport hádiyseleri boldı. Tallaw nátiyjeleri boyınsha 48 payızı piyadalardıń ayıbı menen júz bergen jol-transport hádiysesi boldı. Usı jerde húrmetli puqaralardan, piyadalarımızdan ótinish etken bolar edim. Kóshelerimizge itibarlı bolayıq. Úyimizden bir qádem sırtqa shıqtıq pa, demek, bizler háreket qatnasıwshısı esaplanamız. Demek, bul piyadalarǵa, velosiped aydawshılar, ulıwma avtomototransport quralları basqarıwshılarınıń hámmesine sol kóshelerimizde itibarlı bolsa, sol aldaǵı waqıtları baxıtsız hádiyselerdiń, jol-transport hádiyseleriniń aldın alǵan bolar edi. Hám de birinshi gezekte ózleriniń qáwipsizligin támiyinlegen bolsa, ekinshi gezekte sol bizlerge de ózleriniń kómeklerin bergen bolar edi. Álbette, búgingi kúnniń áhmiyetli máselelerinen biri bolıp atırǵan avariya, yaǵnıy jol háreketi qaǵıydabuzarlıqları taraw xızmetkerleri hám puqaralardıń ózin-ózi basqarıw jumısların muwapıqlastırıwshı uyım wákilleri menen birgelikte kósheme-kóshe júrip, ata-analardıń perzentleriniń tárbiyasına biyparıq bolmay, jol háreketi qaǵıydalarına ámel etiw hám kishkene balaların mektepke qarawsız jibermewiniń aldın alıw kerekligi boyınsha úgit-násiyat hám túsindiriw jumısları alıp barılmaqta. Házirgi kúnde hámmemizge málim, jol háreketi qáwipsizligi boyınsha kópshilik jaslardan, ásirese jas úlkenlerden kelip shıǵıp atırıptı, jol háreketi qáwipsizligin buzıw máselesi. Bul boyınsha túsindiriw jumısları hár bir puqaraǵa, hár bir kóshelerde, kóshe biyleri, aymaq turǵınları arasında jumıslar alıp barılıp atırıptı. Atap aytqanda, qáwipsizlik kóbine kóp jas óspirimler qulaǵına qulaqshınlardan paydalanǵan halda kóp qaptaldaǵı tásir etiwshi zatlardı esitpesten yamasa mashinalardıń urıp ketiwi nátiyjesinen kelip shıǵıp atırıptı. Sonday-aq, bular arasında túsindiriw jumısları alıp atırǵanda qulaqshınlardan paydalanıw máselesi, bunda qanday waqıtları paydalanıw kerekligi boyınsha túsindiriw jumısları alıp barılıp atırıptı. Jas óspirimler arasında jol kesilispesinde zebra sızıǵı, yaǵnıy jolaqshalarınan ótiw maqsetke muwapıq ekenligi aytıp ótilip atırıptı. Hár bir kóshe, aymaq turǵınlarınan basqa, kóshelerden basqa tısqarı bizlerde bul jol háreketi qáwipsizlik xızmetkerleri menen birgelikte mektep oqıwshıları arasında da, mektepke shekemgi bilimlendiriw orınlarında da túsindiriw jumısları alıp barılıp atırıptı. Bul jaǵdaylardıń gúwası bolǵanımızdan soń, biz jaslardıń pikirleri menen de qızıqtıq. Qulaqshınlardan paydalanıw. Jaslarımızdıń tili menen aytqanda, naushnik. Sonday jaslarımızdıń arasındaǵı mashqala, buǵan, mısal ushın, aytılmaydı emes bul tema, aytılatuǵın tema, mısal ushın, televizorde ya bolmasa internet arqalı hám bul bir neshe márte kóterilip atırǵan másele. Biraq soǵan qaramastan jaslarımız búgingi kúnde naushniklerden paydalanıw kemeymey atır. Múmkin, sezilerli dárejede kemeygen shıǵar. Biraq ele de bul ilajdı, bul jol háreketiniń qaǵıydasın buzıp atırǵan jaslarımız ele de kópshilikti quraydı. Keshe, mısal ushın, internet tarmaǵında kórgen bolıwıńız múmkin, qaysıdur jas óspirim, qaysıdur jas jol transport hádiysesine dus bolıp atqanın kóremiz. Demek, bul sezilip turıptı, biziń ómirimiz ushın qaysıdur nárse qáwip tuwdıradı. Men demekshi emespen, naushnik jaman zat demekshi emespen. Sebebi onıń jaqsı, abzal tárepleri bar. Kimgedur zıyanımız tiymesten ózimiz jaqsı kóretin muzıkanı ya bolmasa ózimiz jaqsı kóretin nárselerdi kóriwimiz múmkin. Biraq onı belgili maqsette jaqsı jolda paydalansaq, bul, álbette, júdá jaqsı, zamanımızdıń rawajlanıwı. Biraq óziniń ornında paydalansaq, bul zamanımızdıń jaqsı rawajlanıwı. Biraq onnan biz kóshede ya bolmasa usınday kóp mashina qatnaytın jerlerde jaman tásirin kórsetiwi múmkin. Sonıń ushın keliń, jol háreketin buzbayıq, qulaqshınlardan jaqsı maqsetlerde paydalanayıq. Házirgi kúnde jol háreketi qaǵıydalarınıń buzılıwına sebep bolıp atırǵan qulaqshın, zamanagóy tilde naushnikten kóp paydalanıw aqıbetinde qanday jaǵdaylarǵa alıp keliw múmkinligi haqqında túsinik beriw maqsetinde biz shıpakerdi de sózge tarttıq. Kóshede júrgen waqtımızda jas óspirimler telefonlarına naushniklerin, nesin qulaǵına taǵıp, muzıka tıńlaydı. Bul, birinshiden, mádeniyatqa hám onsha tuwrı kele bermeydi. Ekinshiden, óziniń qulaǵınıń esitiw qábiletiniń tómenlep ketiwine de alıp keledi. Sebebi qulaǵımız esitiw norması bar. 16 000 gercten 20 000 gercke deyin esitiw qábileti, adam sol aralıqtaǵı dawıstı esitedi. Endi dawıs qansha aralıqtan esitsek, sonsha qulaǵımızǵa jaqsı. Eger dawıstı qansha qattı qoyıp, muzıkanı qulaǵımızǵa qulaq tıǵının tıǵıp qoyıp, qansha esitsek, qulaqtıń esitiw qábiletin ámelge asıratuǵın qulaqtıń perdesi normada tereń turıw kerek. Tereń turıw kerek. Endi dawıs qansha jaqınnan urılǵan sayın perdeniń tereńlik halatı ózgeredi. Ol sálki túsip qaladı. Áne bul sálki túsip qalǵan perde esitiw qábiletin tómenletip jiberedi. Ayırım waqıtlarda kórip qalamız, mına jolda izlep júrgen waqtımızda adam kóshede joldan kesip ótip atqan waqıtlarında adam qulaǵına qulaqshın tıǵıp joldan ótip baratqanın kóremiz. Bul sırttan kiyatqan dawıslardı qattı muzıka tásiri astında esitpey qalıw aqıbetleri ushırasıp atırıptı. Bul kópshilik jaman aqıbetlerge alıp keledi. Mine, búgin qánigeniń, shıpakerdiń, jaslardıń hám avtomobil basqarıwshılardıń pikirlerin tıńladıńız. Bulardan juwmaq shıǵarıw óz qolıńızda. Ápiwayı ǵana itibarsızlıq óz ómirińizdiń qısqarıwına alıp kelmesin. Jol háreketi qaǵıydası ómir paydası ekenligin umıtpayıq, ázizler.